Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Arkadaşlar arabayı az ileriye aşağı tarafa doğru bıraktım. Evdeydim. Şeyden geldim işte. Antalya'dan kağıt karton sardık. Denizli'ye geldik. Denizli'de eve uğradım. Evden çıktım, şimdi şeye doğru gideceğim. Kağıt fabrikasının oraya doğru gideceğim. Gidiyoruz arkadaşlar. Buradan bir araziden geçiyoruz. Öyle gidiyoruz. İşte ne bu? Ay ay ay. Ay kaçın. Ay kaçın. Ay kaçın. Kendini çoban köpeği sanıyor. Boyu da ufacık. Bahar gelmiş arkadaşlar, bak çiçeği. Çiçekler açmış. Kendini kangal sanan köpek. Ufacık boyu var, türlü türlü huyu var arkadaşlar ya. Bu ne biçim köpek? Ne güzel otlar çıkmış, yemyeşil. Evet arkadaşlar, araba görünüyor ufukta. Karton sarılı arabada. Şimdi Iveco Eurotek'imizin yanına gidiyoruz. Sarı civciv. Sarı civciv, sarı civciv. Evet arkadaşlar, geldik sarı civcivin yanına. Şimdi bir sabah sabah bir soğuk motor sesi dinleyelim. Har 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 har. Çalıştıralım bismillah deyip. Herhangi bir sıkıntı yok.
Çalıştırdık har motoru. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkese hayırlı işler diliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar.